Jadi so nima dihamuna pargo cinami. Gabi mang Naik borhak mahami nala manoba-noba. Raja ni salhu na holong ni hula-hula nami. Asabe damang ma godang sobay. Songon hati nina tua-tua mamang murudonon nami. Bagot na marhal to may nanatubo di Robian. Oh, rasa mama yatong hula-hula muna sude nama jalo tutaba nama sikap dihamu nama ngalian. Matutu. Neng Roma kami marmeme na mangudang tu bere do buru nami. Asa bedamang majo godang na hobar tu si. Akhiri bang dijanji nang diutupi. Akhiri bang di barang nang diutupi. Tersohor na so maripora. Holong di dua ito. Terbengang masih dia bertahan. Terbengang aku masih
tujuh di jalan Lombok Barat. Siang bulan tujuh di jalan Enggan Barat. Oro tu salah pea wito, dia suhono Asia. Dirohami, dirohami, dohito. Nakaliari bulan bintang dari hijau. Siti tangi di padang tanah bumi. Asa Jupang masongon na tanin na matua. Titin man na tinopa gulang-gulang pangaraw na. Tuk songoni PBBB magurang na buhay pa sa tami sa ituhat tama manok. Sigo guti mahami mang bro. Akka hula-hula na burju. Di saluhut pangiduan nami. Tung macay uli jala dinggado di uloy hamuna. Raja nami akup ni parbuepir. Ima di meme magodang na pinasaha muna tubur doho permain nami. Saya si marohani Tuhan. Marhite dia kaholong na pinasaha muna. Lam tugad dana. Pasu-pasu nalau si pasahaton ni debata tuhami. Marhite dia katang yang muna. Raja nami. Sayang giat matong. Dilihat Tuhan tadi hita akagajang ni umur. Boy hita muse. Marsi Paulo luan dia kanauli na dinggani Jupang ditikina dilihat Tuhan tadi hita hai pason do tak kagajang ni umur asa marlas ni roha hita dia kapar saurata sigano pari raja nami dohoron nami masong katan na tua-tua bagok matong namar halto dulu manamar rubian horas matok kami saluhu na parke gelumuna nama jalo lam tugadda nama dihamuna saluhu na sikka kinamangga Matutu. nami hidup boti mahami. Songoni madi kamu pada amang pada nami. Tinahui naik tiu di matu panuatan. Bedamang majo godang si tiu pado muda amang matu asatan. Ramado mahita horas kalu hali. Horas. Raja nami, raja ni hula-hula. Gabi. Di ulau sadarion, di naong rap mangudur ho kita nak kining. Ima anak nami na naing gabi helamu, soni nang burumu na naing gabi parumen nami. Di boga sa tikyo matong raja nami, dung nahudul hita dia maktiar. Asa tiar matutu panggabi parhorasani di hita, di namamuk kapartuturok kita di boga sa sadarion. Asa dalan nami do raja nami pasangapok kamuna tuksongo dia pe si panganon na wutar pasahat tami asa dohonon nami masong kata na dua titin natin o pamain na gulang-gulang mapangarau na o tiksusa dia si panganon na hupasahat tami tu hamuna sa itu hatama namanggogi pasu-pasu sidok boti mahami raja nami Gabi dalam. Tinggal sanggutin Hela nami do buru nami salut na makana buru nami akamang buru nami. Di sor raja ni hula-hula muna. Dalam banua tabunan menang silai sabungan. Pasato dekke nama mok dekke nama ciburu di atas pinggir pasu. Anggiat matutong tupu dia narion. Asa merudur di amuak kapas samota nak kapas saudian. Atong idok na tutua. Asa si titik men na japa hotang parok na. Molo pitu soni na boy terbek kami yang dekke nama mokon. Segurang makapinasu. Saat masulu saat madubotian. Atau kupas tami dekke saat magabi saat matuna horas na. Sila boti mata jalang ma. Kita salam. Salam sudah. Kita salam. Salam. Nami di son. Jadi son ada kubok kami deke Simon Durundur. Jadi senggit manian marhite deke on. Dapat pasu-pasu hamu saya udur mahamu nya tudorok tutoruan. Jadi senggit ma tutu sudia kasak-kasakat ni rohamuna dipetulus Tuhan marhite tangyang nami tulang munaison. Molate madi tuhata, molate di hita saluhut na nunga mardala tutu dengkana dati jala rodo hami di son tulangmu tu piawo pungmunang na makatahon nak tulangmu moda di son rodo hami tulangmu mabuat deke si murudur deke na mokmok sehingga matutu ro
mudurur Tuhamu akka panggabian tujulon narion. Bahasa- Doa kadek kesahat sa akka panggabian parhorasan ima tujulon Tuhamu. Jadi song ini dua tutua madohonon. Titik masih gopa golang-golang parahutna. Tuk song ini pede kena upasatamu. Saya godang ma binasuna. Kau Bapa yang setia, selalu menjagaku. Kau angkatku bila ku jatuh. Kau menopangku.
asadong pakyon nami anon dinalaw manutupi hutang adat nalaw sigararon nami itu raja ni hula-hula namin telam banua sayang giat matong martinangi matuhata marlipat haligadday di balosot tuhata tuhamuna lamar tubuar aka japalan lomahi di hamuna saluhuna aka namaka holongi hami nang nahu holongi hami tersohon ni masohon hata mau lihat ya kami asa dohono masuk kata na tua bagot namar hal to mainan niagata di robian horas mahamet to na hasuhuton bulan nama jalo lam tugadda nama di hamuna sikat na mangalian sudut putih mahami ang giat matutu melalui pemberkatan nikah nong di jalo niya kanak kota Sursonari gabi dipakai Tuhan halahon gabi sada rumah tangga nama nada Tuhan jalaboy gabi sinar di lingkungan on ang cimarohani Tuhan sayang dia di pasu-pasu totong keluarga na baron boyong gawe keluarga na berbahagia jala juga naksoni ke orang tua sayang dia matutu lamita bayi Tuhan selas neroha marhite hari pamasu-masuon ni anak kota di Bagasa Sadarion alai sebelum mo pasahat kami imasong anggaran manang na pangurupion nami tuhamu na songonari parjolo majohami maredde
Tuhan kami dan harapan kami Tuhan beserta menyampaikan dengan kami ke daerah hingga tiba dan bertemu dengan keluarga yang ada di sana. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Amin. Sitio da sorry ng hasatan naman. Grabe mga grabe. Ito mangolu sa isahan pa Tubang kabea Horas man Horas man Horas man Horas Iya, biasanya 3 hali ya, Mang. Japut, japut. Kamboruna. Kuingin selamanya Yang itu nami buat tahu masih padoti. Asa soal namor yo soal Kuingin selamanya sama soal yas. di sisiku Karena itu nami lain nami kerjasama mamuna. Kuingin selamanya Guru berei kerjasama abang. Kuingin selamanya milikmu Kuingin selamanya milikmu Diperti kena rodo punguan, nadong diutuk kamu na, nadong dibuat anon. Silas ni roha munay, tari dia di sapapai na muna, dok naman dambut tami di pungot ta. Songoni ma di pungon na, diutam muna di pertikinon. Ala na, dihita na punguan, di tapulunon, ang do sa ipangasaton, songon angkara dasar. Jelas di pertikinon do ipasaton nami. Songon angkara dasar non, hita do patupahon. Jelas hita do na majalo. Salang sa dia pe gurang ni angkara dasar non, ngay tama bote, suduri. Saluhon na. Halan ni, las marohamu majaloy ang gondon, songod dia pe, gurang ni ang karadasar na sipaton nami tuhamu na. Soni madihamu parbusi nami. Naing pasaton ang karadasar mahami tu bere nami. May kauma musik na ubartosi. Saya lamar bungaram matong punguatay dito nga ni 2 taon tu aka punguan na asing lam tu uli na lam tu baga na jala lam tu dos ni rohan aka pengurus dota kanggota na lau pamajuhon punguan ni saya tu hatama na mangiri-ngiri kita diliw dihita hai pason dohot dia kalas ni roha ya molohami daktar balos sami raja nami alai tu hatama tong na pasahaton aka holong na tu hita lumobinang di anggota niya punguan sa luhu na asa dohonon nami masong kata na tua bago manamar halto dulu manamar rubian horas mahamit tong hasuhuto bulon na majalo lam tu gadda na madihamunasi kak ni na mangaliak narohak ku tarsong ni majuhata malihat kam tu hasatan ni na maita gabi permusik nami baik kauma amang godang hasatan nai.
matutu situ ni ulat tadi bagasa tikyon. Atong amang buri dok natutua pinggan nahot. Anggi matutong ho di patuturat ta tujulan nero maritehon. Gabi itulah. Ima nagabe borunay parumay muna. Anak mo nagabe hela nami. Atong idok natutua asa mistabatuin na perlingguman ni Ciborong. Tua tadi batado sila tua jalalu may tadi parorot. Matutu. Na marisio parwepir. Parwe seribu-ribur. Dia kana makorason dia kana ka nasa ulaon. Atong amang buri dok natutua asa firma pokin na balbal pasalongan. Firma to di muna lujul-lujul ng pasamotan. Matutu. Na marisyon ringgit sido suara. Nanito pa rin pamareta. Ang gitotong tujulan na riyon. Tudulok kamu dapo tapapaga na lomak. Tuturak kamu dapo tambol na tiyo. Asa lomak sili jokso ni babuan. Tudia mangalak kamu tusi madapo ta nagkaparsaulian. Matutu. Na marisyon na puran tiar. Na puran moliate. Atong amang buru idot na tutua. Asa na purat tano-tano rangging masaranggongan. Menutup penang barat ta pada daw tong ma tadi tay marsigonggoman. Na marsio tanggo-tanggo na bulon. Ang giya matutong tujulan na riyon. Na marhitew na kinima buru namin nagay parumay muna. Anak mo nagabi hela namin nuaing atong asa idok na tutuan manuaing balit pagabi tumudag kustaduan. Ari tadu gabi bulhita marsipaw luluan. Atong amang buru di bagasa tikyon nung atugut nakin wajagotok kami. Ima si pangarunan ipetua muna inon. Do jut namar saudara. Do sobuwas namin tutu atong asa idok na tutua asa bagot namar hato man dia gatat di rubian. Horas sa minamang malipag gadama diha mo na mga leon na amang buru. Matutu. So malimang buru ko na tutua. Duli nang nangin na sa inundong. Duli ni pangan na sa sukun. Asa dia mahata na, dia malakla na, dia manedok na mang buru. Asa takas mang buru nami marbubuwa. Sirot buti ma raja na mang buru. Mauliate matutu jumolo tapasato mata na mardinggan basay. Isiala dilihat dulu bihita hai pason lumobi di tiurnari di bagasa sadarion. Ninamani si matutu rajai taringot di sipanganon naktapar saulioni. Gabe. Dara na makulit tami raja nami. Tuk na makulit say mamasumasu matuhan. Tuak kaari na mangihut asaboy. Lumideng kasya ni patupaw nami di na mga dupi hamu raja ni hula-hula nami. Asa songon hata ni natuatu madoron nami asa si titi may na sopa ngulang-gulak pangarahuna. Odik susadia pa si panganon na tupa-tupahami tuhat taima na mangguhi pasu-pasuna. Iya hata ni si panganon raja nami panggabi parhorasad do guarna. Sidok boti hama-hami raja nami. Maula matutu mang buru di hata ni si panganon di banggabi parhorasan inon. Ado rasolo si ami raja ni mang buru nakin nung atutu pasahata me songon dek na mokmok. Dekke si tio-tio, dekke si mudurur. Di atas pinggap pasok na marsyon dan alas. At to ngamang buru ido penabut terbek kami nueng. Dito sengok dekke si namomokin akit dekke si mudurur. Angga tok tujulan naro martangnya kamu tu materi bata. Boy mo saberon nami akan obar tua karajan yang mangburu nami tua kana mangiut. Atau ngasa si titik menna siapa hotang pangarut na. Molo petuk sone ni terbek kami. Segurang maka pinasuna. Matutu. Atau mola temadi tu hatta mola tenang di tas saluna. Asal tapak ina na hudul-udur songon na mardalan. Sa takasin na purba takasan mo jokola. Takas maduma takasan mo jumamora. Yes takas parpungat na ang buru. Dia mahatana, dia manedok na. Jadi dia masih pevon ni roha, dia masih bagian ni si pareon. Sidok boti maraja na mang buru. Maulate matulang adorak su walu siami songon sukun di rajai. Jimulo majo huha malote kami songon dekke na pinasa muna. Dekke na kupar sa hulok kami. Ima guarda dekke misi gudur-udur. Dekke tiyo, dekke sahat. Sayang giyak matutu. Marhite-hite yang muna raja ni hula-hula nami. Say manghudurho na ka pinopar di hami. Pamurwa muna lumami ma di anak nami ng gabi hela muna. Buru muna ng gabi parumain nami. Jadi di dia betutu na sida maringan. Say tiyo ma mual daboton na sida. Asa sa manauli, sa manadinggan di marhite-hite tang yang muna raja ni hula-hula nami. Asa bakot doon na marhalto dulot na marubian. Bahoras mahami na mga ton. Dek na pinasa muna lamar gada-gada ma di raja isika ni na mga lea. Matutu. Raja nami di naman panakasin nakningan raja itaringot di sibanganon. Tuhoy matutu raja nami. Di nangurapi ta nakningan mangulurhon. Anak nami nang gabi hela muna. Jala buru muna ng gabi paruman nami. Ima din ang majalo. Pasu-pasu pardungas sa ripeon. Siya tuhata
marhite-hite na posona di Joronay. Sehingga matutu keluarga si Tiruon, keluarga si Bolas ni Roha dito ang atong ata lumuwi ma di adupan ni Tuhata. Laos di baga sa seryo manandara sa nami. Laos pasayon nami songon sinamo ni Burumunay. Ya diari nasal pura sa nami. Nung araw kami madapat to kamu. Imagwarna namar pudut saut. Jadi nung gados ni tahitara sa nami. Iya sinamo ni Burumuna 35 juta 300. Jadi di hati haira sa nami nung upasahat kami be 34 juta 300. Jadi dia pala ari na rin kan ari niya ti Roma sa nami pasahaton nami pangguhin ni nahurang goki sa juta nai imahata na imasitakkas na raja nami. Maulata matuturi Tuhan, maulata nang dihita salu na nung katakas tutunakin utangi hami ima dinong taudurun nakin tubagas jorin Tuhan ta di nama jala pamaso-maso na badia na sida sa tongani hure marhita na posona at tonga mang buru sa kami raja na kahula-hula muna idot na tutua mang buru asa pituli nami pawala juga nami nung uli ni pinami arok kamu panguluan ni aka buru nami nuay at tonga mang buru gohyamu mahajut nami gohyamu ma do apang nami bagurang masya ni amang buru pasak majo buru tu sida. Jadi om maraja nami sinapok ni Burumuna ima panggohin ni nahurang goki sa juta nai. Gabe mang buru. Kera majo amang buru. Iya. Kera majo nyon. Dong dohoti. Ngapas sa juta? Ido buat mon. Katungi mak. Jadi maulata matutu di hamu raja namang buru nami. Oh lo tula. Iya sinamo ni buru nami gudang na 35 juta 300. Nong sahat 34 juta 300. Atong manggohin na orang kot na mang buru ate sa juta nae. Atong maulata madituhat maulata nang dihit salu na. Nang dihamu peraja na kamang buru nami. Diak ka na marungat tubu. Asa balita pagabi tumudakos taduan. Arimudo gabi. Ala totok kam huber kami masih paululuan. Nang dia musim atuan ni baru namen waing. Idok na tutu ador adukan na tugu-tugu ni lobu. Ador rati tugu-tugu ni horbo. Nanang sorma tua mamang buru. Do tamu itu operi di paupu. Satu nomor ini satu nomor noro. Sian paru memon. Atong mulata mali tuan nunga tutuku jalo hame. Imam bagohin na orang gok sinamo ni. Asa lumain na silijok soni babuan. Tu dia mangalak kamu tu cima dapotan nak kapar saulian. Adora sopa saat amang buru tu bonanya sehuton dia murah jani hula-hula nami salu nanuang nang natua-tua ni hutan nami gudang dohu calo hame ima sinamo ni bere munenon sinamo ni popo munenon atong menang nasong dia penuh di soba nami tu amo karaja nak kahula nami las maruhamu raja nami cedok buat ima di sonunga tajalo ima panggohin na hurang gok sinamo ni buru tenon atong sarena tabasada dua atong tapulong isi tapulong madiso taroma tarem majuk mi asa pasa ima sinamo ni buruto. Jadi emang buru ada sewa tahunan non huilala nga dia tuh emang buru non asa gurgur dia ka pacarian gurgur dia ka pangungot tujulan narion. Allah. Iya. Bama tu katukon. Allah, mola tema. Jadi sama mo siya mang buru tu panadayon nate. Allah tulang. Anang pamaray. Bagak bain. Dia mana sih tulang? Mana pamaray? Abangnya. Mana? Abang. Iya. Pamaray. Baru muse tu ibotona manak simolohon. Dia ada sini tulang. Mana? Itonya buru kita. Iya, jangan jauh-jauh. Iya, tu ibotona. Iya, mari ke situ. Iya, minta. Iya, gabi jala horas.
Dungi Muse pasak mamang buru. Tutulang. Ima pajahitan. Dia mana sida tulang? Nama nasida. Dia mu hula-hula nami pajahitan. O panggorau siap pangnopak dope raja nami. Ano pasato nami tuhamu di namang gorau na dihamuna. Dungi Muse tu padiban. Ngai dia nopri. Nopri, iya nopri. Mana nopri? Tu parorot amanetti. Mana itu? Amanetti. Dia mana sida tulang? Udah berapa kain panjang habis? Iya. Baru Muse sama tuakka Bapak Udana. Bapak Udana adong nasida opat. Torpasada ma asa torsikko ulot ta. Ano buhami jamonom mula sianon. Lebih duhamu Pak dilenonom. Baru, nggak dia? Mana dia? Bapak Udana, Salimat Jalang. Ido, Salimat Jalang alehok benamang buruate. Baru Muse tua maleo, dua nasida, tong. Nggak dia? Oh lo. Baru Muse tolu, sama Jordan. Tor sikok don. Saya limanggora ale tor. Mana sama Jordan itu? Baru Muse opak Muse tu sama Joshua. Dak si Joshua na perjambia te brigadir ino dang ino. Ido. Pasah menon. Baru Muse saranai tuak kabapaudanan weng Aman Nuri. Amanuel. Sadame amang buru. Baru Tuibotona. Tuibotona ID Telambanua. ID. Adit. Baru Muse tu naboruna adok kalaki walu. Pasama. Nggak saplalu ada teh tulang. Nggak saplalu. 10 tolo do pera. Oleh manggora oleh sada to kanido. Baru Muse tu ama Pitri. Otik nai namon. Ama Pitri ngai dia. Iya, ama Bestian. Ngai dia. Iya. Baru mang buru tuopung nama. Aduk kalakinon nomor tinudohon opat talak. Pasada menon. Opung na. Dia mana sida tulang? Halo. Jadi halakon opung na mariboto Muse adong opat talak. Pasah medo peparan na. Pasah jalo menon. Aira sukok pera tulang. Aira sukok pera 20. Dang do pera, dong. Ngelo pera. Baru tu hula-hula nama tinudohon. Enak ikan sada panggoron ale salima ngaliat tu dudang dan ni kerana tu lihat tong. Ido. Baru tu tulang. Tulang jega. Enggak sah nak keningat di suini apang nau pat. Tutulang pajahitan. Iya. Nakip pajahitan dia memang buru. Ido halakon namar kahula-hula na. Jega dang pajahitan. Ido. Pasama. Tulang jega. Baru bona tulang endaha. Bona tulang endaha.
Jalo. Bonaniari jilihu. Tidak. Iya, minta. Tulang narubut. Jilihu tong muse. Jilihu. Jaloy. Baru tulang mangiut si barane. Iya. Batuson. Baru dihula-hula na Martino Dohon. Sada 2, 3, 4, 5. Pasada memang buru. Hura sinaga dungi muse waruhu jebua do Manado. 5 nasida. 5 kali 10, 50. Nggak dia, jalo. Jadi sungguh maju horong siak kami no yang amang buru. Ano mamu siak kana tutu ni hutate. Atau pertikano pasatay maju tuamu na diamu dong at nami. Sila sabungan na dong di huton. Jadi molo siak kami amang buru. Olah tulang. Molo siak kami alana hampir rodo kami sudina siya opat kecamatan nate. Ben namang buru maju parsada tu pungwa sila sabungan buru bere ibebere nasian dayun. Dengkabek kamu amang buru. Akas bek kamu. Pasatamu mamuse tupunga silay sabungan lubuk dalam. Tua bangon. Pasahatot kamu majo muse tupungo silay sabungan nas rosyan kotogasip. Jadi amang buru adorang so sahat tupungan nami sile sabungan na adong di buatan pasat hamu majo tuhami tabunan namar dongat tubun adong di buatan opat. Jaloy Pak Nathan. Unang talo majalo kita. Pasat tamu musima tu boru bere ibe bere ni tabunan. Na adong di buatan. Boru bere ibe bere ni tabunan jalo hamu ito. Sadahamu nang marbadahamu. Mulurang gudang non jalohamu siya na udah. Jadi pasat tamu mamu siya mang buru onikon takasubek kamu dah. Tupunguan nami na adong di buatanon termasuk ma dohot. Iboto nami lain nami teh. Plasma manang buatan gudang ni punguan nami 40 sia halak. Takas bek kamu emang buru. Toka songon nila eh. Toka songon niya. Natikos na ito dia Pak Polisi ya. Kakak. Ngaro ko namang kuranin na. Melihat emang buru, mga jo panggoros kami nadong di hutan. Jadi mula tema dihamu hula-hula nami raja pajitan. Saat mamu tuhamu raja nami asal jalo hamu ma nadihamu raja nami. Jadi setabi dia mang buru nami. Kalau tulang. Jadi dongat tubuh nami sebagai batu orang ingot kebetulan memang orang sehat. Jadi di pat orang nasi dan nak kini 5 mahalahon na Martino Dohon. Jadi naruhan nami
lima bado sada-sada gorang nomu manang nasi kaligus ma. Jadi dosorohan nami nasi baga batu padokon halakon na martina dohol lima pasada hamu ma. Mbak dia mana sih tulang? Ngai pasada betulang. Ada mana sih dan non. Jadi songoni nang tuboruna pasada hamu matong opat. Nomor tidur ibotoni dahangon. Dia mana sih tulang? Jalamu pasatamu non, pasatamu jalamu. Jadi pajahitan nasian bagat batu di luarnya lakon, tolu do beda, tolu pangkorat do beda. Nah, jadi di pasama jalamu. Aima pasadamu mah tuh di Bangarna. Adong dope nasian dongat tubuh nasian dulu sama mangkorai dope. Dang be. Jadi mau lihat ya mak? Jadi sian ujung Tanjung. Baik kamu dua. Pasatamu pak, jalamu. Ano pasatamu? Jadi nama mu sudah ingat tamu jo, manang mula mau saya nak itu kijang. Jadi itu kami nama mu saya. Jadi mau lihat emang baru? Oh lo tulang. Jadi sahat do gokon ni emang baru nami 5 jutak. Tu kami pajahitan manang tuat di Bangarna adong dibuatan non. Oh lo tulang. Salu na. Torot do kami ro. Jadi naruhan nami ba marsetabi kami dah. Sada-sada majo namartino don. Tu pajahitan ku pajahitan pasat tamu majo tu haduli nami on. Jadi sa kono tulang nangonaw patorang nakkeningan iya panggorao tu hamuna 10 do nakkeningan ngamardalan onom. Olo. Bos marwamu. Jupang do ndoni. Sada-sada mah tulang. Sada majo tu namartino do non. Bos marwamu dapat dono sude. Udu tiap mamu saya tu Silitonga. Bisa nasida ketua nami. Sida tong nasida. Silitonga mah Silitonga. Ah, siani parisa bolodo. Siagian. Jadi olah sada nama pas do pas ada nayonon amang baru. Pungu mo baik kamu poparani boru bere ibe bere narong dison. Sada ma hasatana. Siani par. Sama-sama jalan. Jadi naruhan nami ima panggorasa kami tuat di Bangarna na dibuatan non. Pasak mo siya mang muro tu hula-hula nami raja pajahitan. Halo. Pasahat. Ngabah hula-hula pajahitan. Asabe paketi. Mula tema. Atong musa emang buru. Tu persuhian nama te. Faras 50. Hupas ada hami hamuman na marano na te tulang. Olo. Baru musa tu si gudang-gudang ma. Sara me tu jega. Ranong sa naking ani tulang. Panggorao ni nakin na sa hati. Dang lo peto. Si gudang-gudang akan so do punguan. Jega. Jaloy. Baru si gudang-gudang muse jilihu. Tuli si gudang-gudang. Jaloy. Baru muse tu si barani. Dia masih ada tuson. Jadi adong do penakin na tinggal amang buru. Ima nama masu-masu buru nami do hela nami. Oh tuhuria. Oh lo tuhuria. Baru usia 201 pemerintah setempat. Ang do piak kana hurang nang dia kapanggoron nami. Si pulbera tulang. Ido. Ina ma pemerintah. Atong pasatamu ma tu pargonggom nuai. Pargonggom pemerintah setempat. Dama harga 5.000. Ay nakkin emang muru ulus tinon sadari no buha anom menon. Dak pola be? Dus nirohata ro tulang. Ido. Sunari pita ho. 200 tua mu ate. Mamulo tetap besen na tersurat to boy tulang.
Oh itu. Ulo tetap. Mari dulu 200. Satu